Mewn cyfnod o brisiau gwael, mae sawl ffarmwr wedi troi at yr arbenigwyr ariannol am gyngor. Sefydlwyd cwmni Axient fel cangen o fusnes bridio genus 2 flynedd yn ôl. Mae gan Ian Roberts sy'n ymgynghorydd gyda'r cwmni 70 o gwsmeriaid yn Nyfed yn unig. Mae'r cwmni newydd gyhoeddi dogfen yn esbonio sut i wneud elw wrth erbyn 19 ceiniog am litr o laeth. Be mae rhaid wneud, oherwydd bod bob un cwmni'n wahanol, mae rhaid edrych ar y busnes i gyd a gweld be'n union ydy'r cryfderau. Mi all y cryfderau fod yn hollol wahanol ar un busnes i busnes arall. Wedyn gwneud yn fawr o'r cryfderau yna, a wedyn cywiro'r gwendidau, a mae gen i bethau ymarferol iawn i gywiro'r gwendidau. Allwch chi roi esiampl falle o ffarm i chi wedi helpu'n ddiweddar? Wel, esiampl ddiweddar iawn, nathon ni i rhyw ffarm, a gan nhw'n cadw defer, nhw'n cadw biff, nhw'n cadw dagodro. A un o'r problemau oedd y biff ddim yn gwneud yr arian. Yn y ffarm yma, mewn rhai ffermydd eraill, mae posib iddo wneud. Ond yn y ffarm yma, ni edrych ar hwnna, ac yn lle cadw'r biff, cadw mwy o dagodro, a wedyn o posib dod dros ychydig o'r effaith y pryslaeth. Mae beth ych chi'n gweud yn mynd i roi obeth i'r ffarm fach deuluol. Ych chi'n credu bod gobeth bod dyfodol i ffermydd fel hyn? Mae'n obeth i'r ffermwyr da. Be da ni yn dweud ydy, mae rhaid edrych ar y ffermydd a edrych yn ymwneud fuan y dyr y gwir, achos os yw'r fferm ddim yn gwneud arian blwyddyn yma, does e ddim garanti bydd y fferm yn gwneud arian blwyddyn nesaf, oherwydd does e ddim sicrwydd bydd y brisiau'n codi. Ac erbyn blwyddyn nesaf, os fydd yna fwy o fenthyciadau ar y fferm, mi all fod y fferm yna mewn mwy o drafferth erbyn blwyddyn nesaf. A ydych chi wedi bod mewn sefyllfa lle ych chi wedi gorfod cynghori ffarmwr falle i fynd allan o fusnes? Wel, yn amlwg, mae benderfyniadau caled iawn yn gorau cael ei wneud yn yr ardal yma ac yn drwy Gymru a drwy Brydain. Ych chi'n cofio'r wythnos diwetha, Aled Walters bach, 9 oed yn paratoi i ddod i'r sioe laeth, y cystadlydd Imanca os bosib. Wel, dyma fe.